Fundasaun Cristal liuhusi Institutu Superiór Cristal realiza serimónia graduasaun ba dala 17 tinan akadémiku 2025, ba estudante finalista hamutuk 1237 ho programa bacharelatu, lisensiatura no mestradu. Serimónia graduasaun ne'e hala'o iha salaun CCD, segunda-feira ne'e. Prezidente Fundasaun Cristal informa, ensinu superiór kontinua sai prioridade estratéjiku ba dezenvolvimentu, tanba ne'e ezisténsia Fundasaun Cristal iha pasadu komprometidu kria formasaun rekursu umanu, hahú husi edukasaun báziku no nivel ensinu superiór. Edukasaun, liuliu ensinu superiór, kontinua sai prioridade estratéjiku ba dezenvolvimentu nasionál. Fundasaun Cristal, dezde nia estabelesimentu iha tinan 1984, kompromete an rasik ho formasaun rekursu umanu, hahú husi edukasaun báziku to'o nivel ensinu superiór. Iha períodu ida-ne'e, Institutu Superiór Cristal kontribui ho seriedade atu forma dosentes, profesores, enfermeirus, parteiras no profisionais sira prontu atu presta sira-nia servisu iha edukasaun no saúde, iha área urbana no iha áreas rurais sira, liuhusi sira-nia servisu konkretu ba povu no nasaun. Fundasaun Cristal konsiente katak prosesu ida-ne'e la fasil, maibé obrigatóriu. Fundasaun Cristal sei kompromete atu kontinua investe iha kualidade, inovasaun no relevánsia edukasaun nian. Caríssimos graduados 2025, ohin imi remata imi-nia etapa importante iha imi-nia moris. Diploma ne'ebé imi simu la'ós de'it surat-tahan, maibé testemuña ba imi-nia esforsu, dixiplina no perseveransa. Este diploma representa muitos anos de esforço, disciplina, sacrifício e perseverança. Representa também a confiança das famílias, o apoio das docentes e o compromisso do Estado com a educação enquanto bem público e motor de desenvolvimento. Vise-Reitór Cristal iha esperansa ba graduadu sira sei hatudu sira-nia prestasaun servisu di'ak no kualidade iha terrenu tuir área ne'ebé sira iha. Ami prepara rekursu sira ne'ebé maka kualifikadu no mós profisionál tuir ida-idak nia áreas, i ami espera katak sira bele utiliza sira-nia poténsia ne'ebé mak iha, koñesimentu, siénsia ne'ebé mak iha, atu bele bá fila fali, fila fali ba komunidade, sosiedade, hodi dedika sira-nia an tuir áreas ne'ebé mak sira espertu ba. I iha ne'ebá depende ba iha área sira ne'ebé mak iha, ami fiar katak ho la'ós de'it siénsia mak ami fó, maibé ami mós prepara formasaun karakter para atu nune'e sira bele utiliza, atu nune'e bele sai ema ne'ebé profisionál iha ida-idak nia área. Viajen ida-ne'e la'ós fasil. Ita aprende ho limitasaun, dala ruma ho sinál internet ne'ebé ladún di'ak, dook husi família, no ho espíritu ne'ebé kole. Maibé iha pasu ida-idak iha forsa. Forsa husi ita-nia inan-aman sira-nia orasaun, ita-nia família sira-nia apoiu, enkorajamentu husi ita-nia maluk sira, no orientasaun husi ita-nia dosente sira ne'ebé nunka kole atu orienta ita. Entretantu, graduadu sira ne'ebé simu graduasaun mai husi Fakuldade Edukasaun ho Departamentu Jestaun Edukasaun, Teknolojia Edukasaun, Matemátika, Fízika, Kímika, Ekonomia, Kontabilidade, Língua Inglesa, Portugeza, Sosiolojia, Psikolojia, Biolojia no Informátika. Fakuldade Siénsia Saúde ho Departamentu Enfermajen no Parteira. Iha serimónia graduasaun ne'e, graduadu hamutuk 1237, husi númeru ne'e graduadu ba programa mestradu hamutuk 92.